Ā, koia te tohe whenua nui o tēnei ngahuru tau. Ā, hei tā te Pirimia i te rā nei, arā, hei tā Jacinda Ardern, ahakoa e whakatata atu ana ki tētahi waikanaetanga e tau ai te puehu ki Ihumātao, he nui tonu ngā mahi hei mahi e tae ai ki taua wā. I pōhēhē te Kīngitanga ka puta he whakatau pai i mua i te rā nei o Waitangi, nō reira, me whakawhiti atu tātou ki Manukau i āianei ki tētahi o ngā māngai o te Kīngitanga, Arā, ki tēnei tuakana ōku ki a Rāhui Papa. Nā mihi o te rā o Waitangi ki a koe, Rāhui. Oh, katahi anō ka ngaro, ka ngaro koe rā, Scotty. Kei te rongo tonu mai koe ināianei? Ā, ināianei, āe. Ka rawe, ka rawe. E mihi ana ki a koe e te tuakana i tēnei rā whakahirahira o Waitangi. Ka rawe. Taku pātai tuatahi ki a koe e hoa, he aha te take e takaroa nei te whakatau mō Ihumātao? Ka mutu, kua whakaara mai rā ētehi o ngā āhuatanga hei koke whakamua i tēnei kaupapa. Ā, ka mutu, ā, i roto i tēnei wiki tata nei, ā, kua puta mai ēnei tū āhuatanga e, e tono ana te Kīngitanga kia whai wā, ā, ki te wetewete i ngā āheinga, i ngā pānga, i ngā painga, i ngā kinotanga i roto i ēnei kaupapa e rua katahi ka whakahoki kōrero. Ka mutu, ā, i roto i ēnei huarahi, ā, ko ia, ko ia tērā, engari e whakapono ana, hei roto i te wā tūtata nei, ā, ka oti he kaupapa e kōkiri atu ai i ngā tūmanako o te Kīngitanga me ngā mana whenua, ā, ki runga ki ēnei kaupapa o Ihumātao. Mm. Rahui, kua roa tēnei kaupapa e pā ana ki a Ihumātao e haere ana. Ko Ihumātao rānei tētahi tauira pai o te horokokūtanga o te Karauna ki te whakahōnore i te Tiriti me ōna āhuatanga katoa o roto. Ko ia hoki, ko ia hoki tētehi tirohanga, ka mutu i roto i te ātikara tuarua o te Tiriti e whakapono ana, kei a te Māori ōna whakahaere i runga i ōna whenua, i runga i ōna moana, i runga i ōna taonga katoa, ā, nō reira, koia tēnei te raruraru. Nō roto mai o ngā 1860, ka tae mai te raupatu ki runga ki ngā whenua i te whakakorekore i tēnei tūmomo āhuatanga o te mana o te whenua, o te whakamana i te whenua. Nō reira, kua tae mai tātou ki tēnei 180 tau ki muri mai o te hainatanga o te Tiriti o Waitangi, ko taua āhua anō. Tika, tika mārika ēnā kōrero. Nō reira, ki ō whakaaro ai hea, āhea te whakatau mō Ihumātao ka puta? Koia tēnei ko te whakapono hei roto i ngā rangi tūtata nei, ka whakaputaina i muri mai o te wetewetetanga, o te tirohanga o, i ngā āhuatanga me ngā pānga ki ngā whenua nei, ki reira ka, ka puta ngā kōrero me ngā whakamahuki o te whakataunga o tēnei kaupapa. I tūmanakotia i mua i te rā o Waitangi, heoi anō e whakapono ana hei roto mai o ngā rangi e tūtata mai nei, Ā, ka puta he kōrero. Ka pai, tēnā koe. Nā, ko Waikato Tainui te iwi tuatahi ki te whakatutuki i tana whakataunga Tiriti. E pēhea ana te ora o te iwi i tēnei wā? E hoa, kua 25 tau, me ōna piki, me ōna heke. Ā, kua nui atu te hunga whai mātauranga, 10,000 rawa ngā karahipi mātauranga kua tukuna ki roto ki ngā whānau, kua piki ake te hunga kua whai tākutatanga, Engari ko ngā hauora, engari ko ngā mauherehere, engari ko ngā tūāhuatanga, kua piki tahi. Nō reira ko te tūmanako ia, ka, ka whakawātea, ka tahuri rā ki te titiro, ko tā Waikato Tainui e 25 tau ki muri, ko te whakatutuki i te āhuatanga ki te atikara tuarua. Kua tae mai te wā ki te āta wetewete i ngā whakaaro mō te atikara tuatoru e whakamana mai ai i ō tātou whānau ki roto anō i a Aotearoa. Ko Oranga Tamariki tērā, ko te whānau ora tērā, ko te whai mahi tērā. He nui, he nui, he nui. Pū kōrero ake nei koe Rāhui e mihi ana ki a koe, e mihi ana ki a koe i tō whakapau kaha ki tō iwi e hoa, otira ki te iwi Māori whānui tonu. Haere ake nei te wā ko koe tēnā kei te mura o te ahi. Mihi ana ki a koe Rāhui, tēnā koe i ō kōrero mai ki a mātou o Te Karere i tēnei rā.